ama kammal lungngai in ah tha la khawm ngiat ding hi a. I midnight service kumthak ngakna ah zong ka simsa, i simsimsa mun khat hi in cin. Late 65, a neu 11. Late 65, a neu 11 ah, nangma hauhna tawh kum na phasak a, na lengpaina tengah sathau tak hi. I vekin i simkhawm leh, nangma hauhna tawh kum na phasak a, na lengpaina tengah sathau tak hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuate, Lai Siangtho a mun nihna dingin ah maw, Korin nihna a lian 1 a neu 21. Korin nihna a lian 1 a neu 21 ah, tua Pasian in, thuciamnate in bangzah in a tam hangin Pasian minthanna kilatsak nadingin ahi hi cih ding zong ahi zongin, kote hangin amen cih ding ahi zongin ahi hi. 21 ah, note tawh kote Khrih sungah hong kipsak, hong pahtawi Pa in Pasian ahi hi. Tua Pasian in eite Kha Siangtho sathau hong nilhin, hong neihna ciamtehna hong khen a, i lungsim sungah Kha Siangtho ahi kiciamna malep hong guan hi. Kha Siangtho sathau hong nilh Pa in Pasian ahi hi ci hi. I tan ciat a dingin ah tua mun nih i simna tungtawn Topan thupha hong piaksak ta hen. Tutungin ah kumthak, kumkhen ni zan a, Pasian kiang ka ki-ap nading, Pasian kiang ka deih ngen dingin ka zonzon, ka gelgel leh, a dang tampi tak i deih zong om, i kisap zong om kha in cin, tua teng hong suak thei vet lo in ah, hih Pasian in ah mihingte tungah hong piak Kha Siangtho sathau nilhna hih pen hi leh, tua sungah cidamna zong om, nopsakna zong om, matutna zong om, vangliatna zong om, maipha zong om, na khempeuh tua tawh, tua sungah hong kipia khawm ahih khat om ahih ciangin, ei Topa, tukum adingin keima aituam bek hi lo in ah, pawlpi adingin ah nangma Kha Siangtho sathau nilhna, Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah, a zah nih, 2021 adingin hong pia in, ka thungetna ahi ve. Ei teng khempeuh adingin, Pasian mi siangthote adingin, tukum buppi adingin ah, a zah nih Topa Kha Siangtho thupha, sathau nilhna thupha, ci-in ah tua hong pulak nuam hi. Dena i Lai Siangtho simna sungah i muh mah bangin ah, Topa in ama hauhna ngiat tawh kum phasak ci. I kum phatna pen, i hamphatna pen, kum bul pan kum tawp donga Pasian hong ompihna pen bang bulphuh hiam cih leh ama hauhna ci. Halleluiah. Khat veivei keima a kipan, i Kawlgam bup ci ding maw, Khristian tampi takte hauhna pen i kamah i pulak ding pen haksa sa hi hang ei. Tapidawte bek zong hi lo in ah, gentehna pakin ah, nung in ah zong Ya Muan Sum tawh kikum kha ing in ah, Zangkung taingdi ta ci wun ci chok pa Phiu Men Teng, aya. Tua in ah, a nai bulh pen teng 3 man, khat a bulh leh taya kisuai ahi ve. Lawmlawm sam in ah, wun ci khat in tua zahzah man bulh huai lo hi cih dan hi zaw pian ahi ve. In amau bel amau a pu khang a pa khang pan a mihaute hi in ah, suaisai khawng an nei hi. Tua pen amau a ding a, amau a dia maina lo mahmah. A yang mipi in ulian khat in, makai khat in tua zahzah man nai a bulh ci in ah, taya kisuai vet maw, tua tadin sa sung khawng a nai khawng mi bai a, taya tu cite mai khawng a khai lenglang liang a hong suak in ah. Tua hi teh, i gambup ngiat in hauhna pen a ki-welcome zo nai lo. Mihaute pen a kituam muh pian dan hi leh kilawmsa kai ve leh. I tamara khawng, i vuanzite khawng a zawng theithei khawng hi dingin, mawtaw khawng zong nei se lo dingin ah, kumpi piak khawng zang lengleng ding cih khawng dan hi leh peuh i lung a nuam tu ding ahi tam. Tete, tua pen Pasian in ama hauhna tawh kum a phasak pa ahih manin, tua bang dan a kilangkhia ahi zong, a kilangkhia het lo ahi zongin ah, hauhna sanlahna, hauhna haza sia lua i diam, a haza zaw i diam la thei sam hang in ah, a thupi pha lo dan ah i koihna pen Pasian simmawhna suak hel ding ahih manin, ama hauhna tawh kum a phasak i Pasian hi ei. Halleluiah. Khatvei hong gen lai ning, a hauhna tawh kum hong phasak Pasian hi. A hih khilkhialna, a hih thilthialna tawh hi lo, a hauhna ngiat tawh kum a phasak Topa hi a, a lengpaina tengah sathau taak hi ci. Hih pen tuni-a Pasian in ei hong deihsak, beitei ci, beitei mengela, anointing, anointing i cihcih pen hi in ah, gen ngei khin hang zong i theihsa hi inteh. Hih Pasian i sathau nilhna i cih pen siampite, nidangin siampite bekin ngah, kumpi sem dingte bekin ngah. Aia, Kha Siangtho bangmah lian in ah tun na tanute, na tapate in Kha Siangtho ngah ding, putekte in mangman ding, khangnote in mangmu ding ci-in ah a gen suk mah bangin ah, hih anointing a kici Kha Siangtho sathau nilhna zong a mi kiciangtan nawn lo, a deih khempeuh tungah a kipia hi ngiat hi ta, hi ngiat ta ei guai. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua pen Pasian nasemte in lawhcing ding hi pah. Sum zongte zong nasia taka lawhcing ding. Bang hiam, lasate zong, music tumte zong nasia taka lawhcing ding. Mite mai-ah, Pasian mai-ah hih tungtawna lapsangna le matutna lianpi neih nading ahih manin, pawlpi bup mimal a dingin ah hih Kha Siangtho sathau nilhna thupha a zah nih tu kum in hong tung ta hen. Ka lunggulhna a hang tua hi pah hi. Sumbuk i bawl leh zong a van le a zian teng bei khawm pah cihte pawl hi lo a, mah tua khangto litlit, khangto midangte in zong hong beel dingin, en zong sep khoppi mah a nei dingin cih khawng e. Tuate a hih theih nadingin ah hih anointing a kici pen a kisam ci ziau phot dih ni. Thu masa a ka gen nop in ah, tuate Lai Siangtho sunga sathau nilhna ci, Lai Siangtho lui ah maw, Thuciam Lui sungah tampi tak om in ah, a masa penpen ahi dingin ah tua ding. Tua pen koi ah kimu hiam cih leh Ezekiel a lian 28 a neu 14na ah om in ah, 28, 14na ah, tua tengah hih Lucifer pen vantung mite i praise and worship makaipipa pen bangah kikoih kilamto hiam cih leh, kherub kici Pasian in ah ama mite a ompihna le ama vangliatna a kilatna, tua thuciamna singkuang kiu a a khazalsa a om cih te bawl. Tuate i tungah Pasian in ah sathau nilhna pia masa ahi ve. Van mite i a ukte le a makaite teng khempeuh i thupha ngah nadingah kherubte pen sathau kinilh hi ci. Ban gen suk lehang, Israel mite in ah Egypt ah Kanaan gam hong zot khit takteh, thukhente in ah hong gamteng hong makaih, minam hong makaih in ah, a sawtsawt takteh kumpi hong deih lua uh ahih manin, a kumpi dingin ah mipi in ah Saul hong teel in ah, tua pen Samuel in ah, siampi Samuel in ah sathau nilh hi ci. Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah hih Saul a kinilh sathau pen a tuam ah a kigen veva lo hang, veil of oil ci. Sathau bing sunga a kikoih sathau, sathau buk. Cui maw, ahih kei leh hih manhaite maw, bang maw thei kha ngei a, tua khat sung panin ah sathau nilh hi ci. Saul in ah kumpi hong sep ding takteh, a tua kumpi khawl nai lopi mah in ah, tua amah sathau a nilhpa Samuel tungah Pasian thu tung in ah, gamlakah tuucing a om David zong sathau va nilh in ci-in ah, tua sathau a va nilh takteh, tua Kha Siangtho sathau pen a Lai Siangtho sungah maw taw, oil of horn ci-in ah, saki sungah a kikoih sathau ci ci. Saul uh a le David a pen sathau tuaktuak ahih hang, a nilh a kibat hang a bung kibangsak lo ci ci te i Lai Siangtho sungah. Bangbang ahi zongin ah, hih thuciam lui sunga sathau nilh i cih pen tua dan in ah na na om in ah, David bang tua gamlakah a om lai-ah inn ah kisam a sathau a kinilhna khat. Tua khit takteh kumpi a sep ding teh sathau kinilh. Israel le Judah gam kigawm a kumpi ding a cih teh kinilh leuleu, kinilh pah, kinilh pah lel hi ei. Tua ahih manin ah amah adingin ah lawhcinna pen koi-ah na na kibulphuh kha hiam cih leh sathau nilhna tungah. Tua ahih manin thuciam lui sunga sathau kinilhte pen siampi sem dingte, kamsang a zat dingte, kumpi a sem ngiat dingte cih bang dan in ah kimu hi ci a tom in ah maw taw, Lai Siangtho thuciam lui sunga sathau nilhna tawh kisai. Tua in ah khin nuam ing. A nihna ah i Topa Jesu ngiat zong Lai Siangtho in ah bangci hiam cih leh Kha Siangtho nilhna a na ngah ahihna. Sawltak a lian 10, maw taw, Sawltak a lian 10, a neu 38na ah om in ah, tua zong hong sim mai dih ning ei. Sawltak a lian 10, a neu 28na ah hih dan a ci. Pasian in Nazareth khuami Jesu, Kha Siangtho le vangliatna tawh sathau a nilh khit ciangin, tua Jesu pai kawikawi a, thupha bawlin, dawimangpa in a bawlsiatte khempeuh a damsak hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah tawh a omkhawm hi. Hih sathau nilhna pen Pasian tawh omkhopna, Pasian ompihna, tulai pau leng maw taw, kipsakna khat na na hi lai zang hi. Tua tak Topa Jesu ngiat zong leitungah hong paisuk takteh, Pasian i sathau nilhna, Pasian i Kha sathau nilhna na na la ahi ve, na na sang ahi ve, na na ngah hi. Tua Pasian in amah sathau a nilh takteh, va kawikawi in thupha bawl ngiat hi ci. Jesu leitunga a nasep sunga a zin a vakna khempeuh pen thupha bawl ahi ve. Leitawi zong ci bang hi lo hi na maw taw. Ahih kei leh tavuan hawm ci bang dan hi lo. Thupha bawl ngiat. Tua ahih manin ah thupha a bawl nuntakna ei mahmah adingin ah zong hih sathau nilhna pan a kingah thei ding na na hi ei guai. Kha sathau nilhna pan ci ding maw. Tuate dawimangpa nasep, dawimangpa natsak, dawimangpa gimsak, dawimangpa hehcip khempeuh damsak hi ci. Sathau a kinilh khit teh, Pasian in Nazareth khuami Jesu, Kha Siangtho sathau nilh a, va kawikawi in ah dawi bawlsiat khempeuh damsak hi ci. Denai simna sungah om pah. Bang hang hiam cih leh Pasian pen amah tawh omkhawm hi. En pen lotngah i bil a nalmang gawp in ah Pasian eite tawh omkhawm. Emmanuel Pasian, Topa nong ompih hen o i cih pen zang bawl lo liang hi ve hang aw. Pasian ompih taktakte bel maw, midang tawh kibang thei ngiat lo. Halleluiah. Pasian ompih taktakte pen hih leitung mah teng napi in leitung dan nawn lo ahi ve. Pasian zia hi ngiat, gualzo ngiat, matun ngiat. Mi dahna munah ama tungah zong dahna tung, ahi amah pen a sung tawngah nopna khat mah in na na zo veve ci khawng e. A mun kilaih lo napi in, i tuahkhak kibang napi in, a sung tawnga a kibat lohpihna pen Topa ompihna. Pasian in Joshua kiangah, lunghimawh ken aw, Moses a om nawn loh hang, Amah ka ompih bang nang kong ompih ding hi. A man hi ta hi ve tua. Pasian in hong ompih peuh leh zing an zong nget tangtang kul nawn se ding mah, a kul leh vat pana mana nangawn hong khiat ding hi leh, amah tawh om ding pen a thupi penpen, a masa penpen le a lian penpen thupha hi a, Nazareth khuami Jesu zong Pasian in Kha Siangtho sathau a nilhna ah, a genna ah Pasian in pen amah tawh om khawm hi, ci. Tukum Pasian ompih mimal ahi dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Kuate ompih hiam cih leh ompih hi ci-a a umte hi ziau. Hong ompih hi ci-a a mangte, a pulakte, a na kipsakte, aman mi deidana khat ompih, khat ompih loin ci hi se leh hong ompih. Ai, hong ompih ei a cite tungah hong ompihna hong kilang ding ahi ve. Aina. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni Pasian i sathau nilhna i cih pen Topa Jesu tungah zong na na om. Tua tawh aman leitungah na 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 sem in ah hong lawhcing. A sia lam ci ding maw, ei a ding ne tua le a sia lam in gen leng. A gilkial hun, a dangtak hun zong om. Zetna zong thuak, tuate khempeuh a zawh theihna. A tawpna vuakna, satna le singlamteh tungah kilhcip a thahna nangawn thuakin, a hong thuak zo ahi ve man. Tua thuak zawhna, Pasian ompihna tawh thuak zawhna pen hih a anointing pana hong luang hi ei guai. Halleluiah. Hiah i kum thakna ni zan in ah Siamah Go Cing in ah US ka va pai uh leh ka tapa Sia Sian tawh, Zelpi tawh, inn khat sungah Pasian in hong piak inn thak sungah om, Covid ngah mawk in ah, thu i nget hang zong la kilamdang lo ci. Gim kei tawlpi a tawl ngeungau in ah, a luphong zo zo sang zong om lo. Phone nangawn a kitawi zo lo. Zot ci bak kiom niknek hi in ah, thu zong ngen ngen ing ci. Simple ka sak bilbel pen maw. Thu zong ngen ngen in kilamdang mel lo in ah, dam tuan lo. Pasian umten zong ngah, thu ngen dam lo. Min zong ngetpih dam tuan lo. A tawpna takteh Topa hong thuak zo sak o, hong thuak zo sak o. Khitui luang kawm sa mahmah tawh. Kammal dang ding zong om nawn lo. Hong damsak in ka ci hang la dam pah lo ka hih teh, hong thuak zo sak in ka ci, ci. Hih thuak zawh hatna i cih Topa Jesu zong Pasian in ah sathau a nilh takteh kisat vava hong thuak zo lel e. Thuak zo lel. Kithat thuak zo. Lungkim taka maitai taka a mai-ah a om khempeuh puasiam, puazo, thuak zo i cih pen koi pan a hong pai hiam cih leh Pasian sathau nilhna. Halleluiah. Tua hi takteh Topa Jesu zong Pasian in sathau nilh in ah amah ompih ahih manin leitungah a vai khempeuh aman zo, thuak zo ci hi. Khai leh, hih tawh kipawl in ah nambat thumna i ci dia. Tua pen amau pata khawng bek a na kipia, ahih kei leh tanglai kamsangte bek a kipia sathau nilhna hi het lo in ah, ei mahmah zong Pasian in tua sathau hong nilh ngiat ahihna dena i Lai Siangtho simna ah mu hi a. Korin nihna a lian 1 ah mah tawh dena i simsa hi. Tua sungah i muh mah bangin ah eite Pasian, bang ei ta, Kha Siangtho sathau hong nilh pen midang hi lo. Midang hi lo. Amah Pasian. Leitung tawh kipawl in ah ci ni, i telnop theih ding na tawh ci ding i hi a, siampi tupa i siapa mahmah in sathau hong nilh hen o, sianu in ah sathau hong zut hen o, khut hong nga hen o, ci-a i lunggulhna le Pasian tawh i kizop theih nadinga eima i updan sandan zong pawlkhat om in ah, tuate man kei bel ci het keng. Tuate man kei ci het keng. Ahi hang i Lai Siangtho in ah bang ci hiam cih leh, Korin nihna a lian 1, a neu 20. Tu-in Khazih Jesu sungah kote le note, Paul in a ci maw, kote le note hong kipsak a, sathau hong nilhpa in Pasian ahi hi. Halleluiah. Sia Khai Suan hi lo. Nu Huai hi lo. A etsakna in ah le eite i kiniamkhiatna tawh Pasian mi, Pasian zat, siampi, kamsang, i pastor cihte khawng, tuate tungtawn in ah zong tua anointing bel, tua beitei zong bel kikhan thei, mah tawh kidawh thei tham mah hi ei. Tua pen khial mahmah kei. Kipulak gawpna ahi loh hangin ah, ci pahpah leng mah tawh US pai tungin ah, tua ki ministry te bangin ah, le tua Red Indian pa, Native Indian pa, Doctor Big Paul bangin ah, nang tungtawn in ah na minamte le khangthakte tungah thupha om ta hen, nangman thupha pia ding hi teh ci-in hong vaikhak kei uh e. Tua hi ciangin kei hi keng, Pasian ding hi cih ziau tawh na hong kikhin sam lo in ah, tua ciang en zong thupha mah kipia in, thupha mah kihawm in, mah tawh, thupha ahih ciang, thu a pha ahih ciang na hi lo in ah, thupha hi in ah. A iang, den ah i Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah, eite tua sathau nilhna taktak hong pia pen Pasian ngiat hi. Pasian ngiat hi. Kamsangte hi zenzen lo. Thusuak neite cih bang ciang bek hi tek suai lo. Pasian ngiat in ah kote le note sathau hong nilhpa hi. A sang kim dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih Pasian sathau nilhna ngiat pen mah tawh sang kim dingin ah, ngah kim ding pen mi deidan om nawn lo, za le tavuan tawh zong kisai nawn lo in, na tapa na tanute un ah ni tawp ni ciang a ngah, ni nunung nite ciangah a ngah ding thupha a cihte lakah hih zong na na hi hi ci-in ah tua gen nuam ing. Tua hi takteh hih Pasian sathau nilhna tawh kisai pen Lai Siangtho sungah a diakdiakin ah a tom pen in gen leng, Elisha in ah nak deih mahmah ei guai. Tua pen etteh taksa hi. Deih lua mahmah ahi ve. Lunggulh cih taka lunggulh ahi ve. Kumpite nihna a lian 2, a neu 1 pan 15 ciang en lehang, tua sungah a kim in ah om in ah, Elijah pen Pasian in ah a hingtang a vanah la to ding, pingpei lakah sakol meileng, sakol meileng tawh vantungah la to ding ci-a thu ngah khin. Amah bekin ngah lo in ah, a kim a pam a om kamsang dangdangte in zong, a khuakhua a om kamsangte in zong tua thu pen na na, Pasian kiang pan na ngah tek uh ahi ve. Tua leh Gilgal panin ah a ciah dingin ah, Elijah hong kithawi leh, ama nungah ama i tabeh ci ni, ama i nungzuipa, tua in ah zui. A zuih ding takteh Elijah le Elisha-te Gilgal panin inn zuanin lamkala om ahi uh hi. Tua ciangin Elijah in Elisha kiangah, "Hih lai-ah khawl in, kong thum hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kei pen Bethel ah a pai dingin hong sawl ahih manin hong zui nawn dah in," ci. Mangpha kikhak dan ahi ve. Hih takah na khawl in. Ahi hang, hih a Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah, Topa nungta a, Elijah a nuntak mah bangin, ka hin lai peuhmah nang hong taisan lo ding hing, ci-in ah Elisha in ah na na sulzuih kei ahi ve. Na na meilet kei ahi ve. Tu le tu, ding le ding, sukpai le zui, tokpai le, a hei vai phial zongin ah, ka neu lai ua mawtaw hawl khat ka inn uah zin hong tung in ah, ka naute khat, Kawlpite mawtawpi khat a hawl in ah, tua le sang kikhak ahih ciangah ka pa kiangah, Kawl ah va zui nu, sum bei lo in Kawl hawh thei ding. Kawl kici peuhmah a kimu ngei nai lo, zang lei nangawn a kimu ngei lo hi in ah. Tua le ka pa kiang pana ka u Mung in khuanpiuh ciat ngah a zui o leh. Tua pen kei zong a lo thei lo dia kituat lian pong e. Kei a pa lo pen ut lua lawp lua zat bang i mu thei lo a zing cianga Kawl kit dingding aih cianga ka u paina khempeuh zui laklak kawikawi hi ding kai ve. Tahuana pai le zui a kisuk. Tua le ka pan Khaisuan nang zong a Kawl pai ding a ci maw na u paina peuh zui latlat ve cia. Tua cianga ka Kawl pai ding le pai lo ding pen thu peuhmah a om nai lo kei kiphawk ina. He ci beba pong. He ci beba pong ina. Kei la a baihsan na om khin kai cianga zui ina ka Kawl hawh cil hi e. Ka ciapteh khelh kei leh American te khatung a kah kum lian pen kei Kawl hawh kum. Kituak lian hi ci ngelngel veng aw a kum. In ka u nungzuih thuangthuang kawikawi kaih cianga ama pai nading munah kei zong paikhuan a ngah dan. Tua danah kitel e. Elijah le Elisha zong tua dan. Elijah pen amah Pasian in a la to ding koi mun pana kilamto ding ci bel thei lo. A iang Elisha pen Elijah in a puanpi tawh khatvei a lo khawhna pana nana khoih kha ngei khin, nana lawng khin aih cia lawp mah pen om thei nawn mahmah lo. A bawngkap teng a la a bai a lo sepna teng khempeuh nusia vingveng inah Elijah a zui pah lian ahi ve. Tua le Bethel a Gilgal paninah hitakah na khawl lo lawm kei vai nei ing. Gilgal pen Lai Siangtho sungah mu hanginah mataw Israel minamte Khanan gam hong lut mazeka Gilgal ah zong tawlnga uh inah tua tengah Pasian na khualzinna uh hitakah a nunung lam ding ahih manin thulianpi nih sawl inah amau zong semin khatna ah vunat loh khempeuh tua takah vunat ding ci. Vunatna pen Abraham tungtawna Pasian ka mite pasal khempeuh vun kiat ding hi ci a vunat hi. Amau gamlakah kum 40 val hi maw, kum 40 mahmah ding khualzin a zi le ta tawh kiton ahih cianga lamkal la nau suaksuak mai. In tuate kuaman a vun kiat man nawn lo, kiat ban lo. Vunat pen Pasian inah ciaptehna kul a sak mahmah ahih mah banginah Moses zong Pasian in gamlakah thah ding zong ci. Tua pen a zi in na thei seisai bilbel inah i tapa a nihna pa vun kiat nai lo hi tua hang hi ci. Tua cianga suang, tua i suang hiamte sukam a nawl a hiam tua a tapa a vun tansak inah tuate Pasian a hehna dam ci. Pasian ciaptehna ngah lo pia Khanan gam zuatpih ding pen Pasian deih lo. Hih vunatna i cih pen a tominah sisan luanga biakpiakna nam ahih manin Jesu hong tatkhiatna, Jesu hong leina a sisan, tuuno sisan etsakna zong hi mai inah Pasian Kha Siangtho i ciaptehna zong hi. Dena i Lai Siangtho simna sungah Korin nihna sungah i simna Pasian in hong ciaptehna hong tuma hong khena ci ngiat a, a gen pen maw, seal tup a, tua pen vunatna tawh nana gen inah tuate Paisan pawi bawl kik hi. Gilgal ah, Gilgal ah vaipi pen vunat Paisan pawi bawl. Pianthakna lian tawh Topa in ah Kanaan gam lutpih nuam ahih manin, tua hi takteh tuni zong ei a dingin ah kum khat aitang dingah nipi masa pen ahih manin, Jesu sisan lungngai kik ding hang a, Paisan pawi 2020 bek hi lo, Egypt lungsim le lei a leitung vaina khempeuh paisan a, Gilgal pana ei zong tha a san dingte i hih manin, tua tengah Elijah in ah Elisha kiangah, nang hiah na khawl in, ci. Ahi hang Elisha in ah, a Topa, ken hong zui ding, na paina khempeuh hong zuih a sawm ngiat hing, hong paisan lo ding hing, ci. Kei Bethel dong a pai ding hing, ci. Tua leh Bethel dong zui tuntun e aman. Zui lalak thapa in ah, nusia lo in ah, Bethel a tun takteh, hei, hih pan nang na khawl lo, ci in, hong zui nawn ken. Ui tawh lo kuan khawm a suang dot del deng zel ta le tai in a, teng phakik laklak zel dan a, Elisha in a, Elijah pen Bethel dong zui. Bethel dong i theihsa mah hi mah tawh. Jacob in a van kongkhak a muhna, van kah lei a kimuhna, House of God, Pasian i inn, Beth pen inn cihna, El pen Pasian cihna. Ei dong Bethelte, Bethelte i cih mah tawh, a om thelthal ding hi lo in a, Pasian innkuanpih, Pasian inn sunga te i hihna genna hi in a, tua dong kei a pai ding hi ing a ci leh, hong zui ding, zui suak. Tua leh a zetna lampang ahi ding hiam, dongkholh a sam ahi ding hiam? Tua bel thei khang in a, Elijah in a, Elisha, tun Bethel tung ta hang. Ka paina ding maban om lam, hih pan ciah in, kik in, nang kei hong zui nawn lo ding hi teh, ci in a, a paina ding pen Jericho hi ding hi, kei Jericho pai ding hi, ci. Ka Topa a nuntak bangin le ka Pasian a hin bah bangin a, kei zong ka hin laiteng nang hong taisan lo ding. Kiciam pahpah in zui tantan, zui tantan ahi. Elijah in a Lai Siangtho sim nawn khangin maw, a munmun ah a hawlkhiatna ci ding maw, a nolhna pen a kam khauhsak semsem hi. Naomi le Ruth te mota dan mah, hong zui ken, hong zui ken ka cih teh hong zui ken, khawl hong pai nawn ken. Kei ka maban om. A zui tantan, zui tantan. Hih pen a tua pen a khat vei hong malep ning in a, Kha Siangtho sathau lunggulhna taktak a kilatkhiatna hi ei guai hih pen. Halleluiah. Biakinn ah khat vei kikhawm in a, tua Kha Siangtho kibuak ni tawh kituak in ngah sai cih sangin a mah tawh, pai teitei, pai teitei, lunggulh ngiat. Hih Elisha i lunggulhna pen etteh tak i cihna tua. Jericho pen thu tampi tak zong gen beh kei ni in a, i theihsa bangin a, upna tawh a kizo, Pasian thumanna tawh a kicip khuapi. Kanaan gam lutna a khuapi masa penpen hi in a, anpal zong kici thei, mah tawh gah masa zong kici thei in a, tua sunga galte neihsa peuhmah Pasian a in a siangtho hi. Kuaman khoih lo ding a kici pen Akhan mai in na na khoih kha i cianga, a innkuan bup a suang tawh a kiden lup mang. Tua takteh tun kum thak hi in a maw guai, gen ning ei. Na anpal uh, na gah masa uh, Pasian mah tawh kizopna in a na na nei unla, mangngilh zel ing ei cih tawh kum beisak nawn kei ni in a maw. Pasian in a Jericho pen gah masa dingah a piak ahih mah bangin a, Elijah a pai takteh Elisha in zong Jericho ciang mah zui. Upna tawh gualzawhna a kingahna mun le Israel mibup a dingin a gah masa. Tua leh dena i Lai Siangtho sungah i et suksuk mah bangin a, Elijah in a, tun na dat ciah uh leh kei Jordan a pai ding hi ta hi. Jordan pen a tom penpen sihna, a ve maw, sihna mun. Topa Jesu tui kiphum in a, Johan khut pana amah tuiphumna a khanso takteh i gengen sihkhopna ahi ve, ci le sa nialna ahi ta ve. Kiniamkhiatna pen tun sihna, leitung pumpi sihna taktak in a zong kigen in a, Jordan gun gei-a ka ding a khawng i cih takteh a mai-a kal khat suan beh le a si dih ta. A gal lam a kigah le dih in a nai mahmah ta cihna hi in mah tawh. In Jordan i cihna pen sihna. Elisha, kei tun a si ding. Sihna guam a kan ding. Sihna gunpi a palsat tan ding hi ta ka hi teh. Hi tak pan bang zui thei nawn kei ni ci, na kik o. Tua kima om kamsangte na zong, kamsang dangte na zong, Elisha na pu pen Pasian in a lato ding, a mang ziau ding hi ven. Nang tu dong kawi zuihzuih maw? A tun tunna khua zong kamsang dangte zong buak khuan den hi ei. A Lai Siangtho ei le in sim mai nin mataw, Kumpite nihna lian khatna, a lian nihna pen. Ahi hang Elisha lungkia lo. Lungkia lo. Hi a neu 7 ah hiang kilh thu in mataw, kamsang mihing 50 zong pai-a amaute gel Jordan gun gal ah a din laitak a kiang panun a gamla simah amaute ding uh hi. Tua Elijah pen Elisha bek tawh a kizui langlang hi lo in ah, a khua khua kamsangte zong a pupi uh ahih ciangin a kha a hing vui dan mataw, leitung a kimuh theih laitak a kha uh hi in ah, Jordan gun ciangciang pen mi 50 bang, kamsang sinsen 50 bangin a zui. Tua ban bel ahi thei nawn lo. Sihna hi ta ahih ciang kuamah si nuam nai sam lo. Tua ciangin amau ten nih bek gun pangah ding tiuteu in a dangten, kamsang dangten zong gal let uh hi ci. Elisha pen lungkia vet lo. Tawp lo. Ahi ve, tawp lo amah. Tua leh Elijah in a puanpi lakhia in ah Jordan gun a sat tak ciang khen nih suak in ah amau ten in kan phei. Tuate kipeh kik. Tua ci leng hih pen Jordan gun nih vei a kisat tanna hi dei ve maw? Joshua makai ah Jordan gun khat vei kan. Tun Elijah le Elisha in zong tui kangsak in a kan. Khat a kimat kik. Elisha hong ciah kik takte zong aman zong a sa le keu nong in ta pai phei vengveng in a thum vei hi dei ve maw? Lai Siangtho sungah Jordan gun kikantanna pen, kikhenna pen, San Tuipi kikhen a, a kikhen. In hih tengah a nih uh a Jordan gun kihong ahih manin ah amau kantan. Tua ciangah Elijah in ah, tua leh Elisha aw, hih zah takah nolh zawh lo a, kham zawh lo a, ki-awm sawn lo pek mah a, kinel tangtang a kong thupiakte mang lo a, nong hih ci sulzuih kei, nong hih ci meilet kei, bang hiam na deih? Kei vanah hong kila ding, tua ma in ah hong gen o leh na deih bang a? Hih zah takah nong sulzuihna bang a na deih? Bang na cihnopna a? A cih leh, na kha tan nih hong pia in, Topa. Na kha tan nih hong pia in. Tukum a ding i thungetna hi ta hen. Tukum a ding Topa tungah i ki-apna zong hi mai ta hen. Tua leh ci, amah sum tawh lei theih nam ahih loh hang, thupha ngah i cih pen ei lam pana banga a kipisat mah tawh a kipaikhia, a kisuplawh, a kipiakhia cih khat bel Pasian zia zong ahi ve. Ahi hang a tua beitei pen tua tawh a kilei lai kei e. Bang hiam khat mah bel a kisonlot ci ding maw? Tua ahih manin ah, tua leh Elisha, nong nget kha thupha na deih taktak leh na haksapi khat, thu haksapi khat bel hong ngen kha hi cin. Ahi hang na deih taktak leh vana hong kilak toh dong mundang en thei lo ding, khuadak lo ding. A khuakha lo zaw a cih dan a mah tawh khuadak ngiat lo ding. Kei bek mitsuanin hong en in. Vantungah hong kilak toh nong muh leh tua na deih thupha pen i biak i Pasian hong pia thei ding hi, ci. Tua hi ciah Elisha in ah hih beitei mengela, Elisha in ah hih Kha Siangtho sathau nilhna a pu a zah nih deih ahih manin, a zah nih cih pen Judah mite bang bel inn luahpa in ah a pa gam a zah nih a ngah hi. A dangte in ah a themtek ah a hawm hi in ah. Tua a nget ngiau takte thu haksapi khat hong ngen hi teh a cih kawmkawm mah in ah, kei vana hong kilak toh nong muh leh ci in ah. Tua hi ciangah a gei-ah mipa na kilawhna, losa na kilawh zongah khuadak khuan om nawn lo maw? Thaupi mepi a ging zongin ah, dahna kahna a om zongin ah, thusia lasia a om zongin, thupha hamphatna tampi tak a puak zaizai zongin, A ging kei zongin en lo ding. Elijah bek mah en ding, sia hi ve. Amah zong mit khah lo liang mah Elijah en. Tua leh tom gen ta ni ei. Pasian in Elijah pen vantung a lak toh na ding pingpe khat hong kipei in ah, sakol leng dan khat ci ni maw. Sakol leng dan khat mei tawh a kihih, meileng. Tua khat hong kilang in ah, Elijah pen tua tungah tu ziau in ah, tua ping pen peito vangvang in ah, tua pen Elisha in en hi ci. Tua kawm in ah, ka pa, ka pa, Israel mite lengte le sakol galkapte, a ci hi. Tua ciangin amah in Elijah mu nawn lo hi. Bang tanvei en hiam cih leh a muh nawn loh dong en. Hih bel, bang hiam leadership khawng a ken zong tenan pia ngei ing in ah, i mai-a makaite pen suikhia ziau a, amah tokhom ah ei i va tut ding peuhmah Lai Siangtho paizia hi lo in ah, i muh nawn loh dong ama munah sawm lo ding dan ahi ve. A diakdiakin biakna sungah a phuaisi tuamtuamte zong tua mah zong hi lel. A kisuan valval khawng, sawnkhen tua kala hong thawhkik mah tusuk vatin cihte pawl khawng bel Lai Siangtho paizia hi ngiat kei ci ziau ni maw. Elijah in ah Elisha pen a muh nawn loh dong en hi ci. Khatte zong bang bang lai leng, Hosea, Sia David late phuai tawh kituak kha in ah, aman zong zingsang lam an ne kawm in ah, ka phuai ta teng, thu hong hilhsak in, thu hong etsak in ci. Tua tengah hih thu gen kha e. Aman zong tha ngah peuhmah in ah, en vo, tua siapa thugen zong ngai vo. I mai-a makaite i om nawn loh, i muh nawn loh dong amau en photphot ding hi hang. Amah tua a ciamnuihna hong ki, a hun man ciangah a kiciamnuihna, music te khawng ei om lai, om kim lai, la san thu gen nuam, thu hilh mang gawm nuam hi thei lo. Dena siapa gen mah bangin ah, nong muh nawn loh dong hong en phot un ci-in ah, direct a thu kihilh pah gaga in ah. Ka cihnopna ah, i nuntakna sungah kha lamah hih anointing, double portion, Kha Siangtho sathau nilhna a zah nih a i ngah theih nadingin ah, i muh nawn loh dong i makaite tungah i itna, i zahtakna, i etna, i khualna pen beisak lo ding cih hi masa phot ei. Tua khit takteh, hong a muh nawn loh takteh hong awng in ah, Israel-te i pa, ka pa, ci-a Elijah a galsap vangvang khit takteh, ama puanpi, Elisha in ah ama puan diktak a bal kekin phelh nih suan pai hi ci. Pasian kiang pana hong pai hih sathau nilhna i ngah theih nadingin ei a lui pen i paihkhiat kul ding, i suahkhiat kul ding. Amen. Amen. Pasian thupha hong piakte maw, a lui tam lo le tua tung hong pia het lo hi. A awng bek mah, a hawm bek mah hong pia. Sathau bei thei lo a piak lai zong beel hawm tampi hong kaikhawm in. Beel hawm a tawm lo hong la in. Tua a hawm tangah sung, sung, sung in ah, beel hawm a beite a sathau kang ahi ve maw. Tua mah bangin ah Topa in ah ama i beitei, ama i puanpi, ama vangliatna pen Elisha tung a tun theih nadingin Elisha ama lampang pana a sep hi ei. Khatna ah en, mitsuan. Nihna ah ama a lui pai ahi ve. Bel kei ka pianpih in, ko bawng bel hi dan ngiat hi ung in cih teitei ding hi lo. Ei a thak a Topa thupha sang ding hi ve hang. Halleluiah. Halleluiah. Guai, phattuamna om ni a, Zempau pu thugen hi. Online pana hi khat, khatvei ka ngaih khak le, ka khami nuam ci-in, Tapidaw nuntakna picing ding ka ut ci-in ah, Lai Siangtho sim hun, thunget hun, limtakah eimah le eimah i kimakaih lohpi-in ah, Tu hunate bang nai 10 zingsang nai 10 dong lupna tungah kiziazia lai, tua bang peuhmah tua khalam kipiking ngei lo ding hi ci giah peh a man. Amah zanlam hileh internet free ahih cianga a tua lawmlawm tawh tuk pah ding mah i, tua ze-etna pen lel pahpah ding mah. Nai 9 bangin tho le lollua kisa ina. Tua lawmlawm te tawh hi thei sam lo ding hi ci. Kei ci hi kei ei. Ken zong tua bang mi mu kha ngei kei ei. Jem Pau Pu ci. Hun pen eimah le eimah pen i kisekzek. Kha lamah, biakna lamah, Khristian nuntakna ah i picin theihna ding tua pen kinusia thei kei ve aw ci a gen tangtang. Tua phawk vat pong hi nge. Ama a balkek in pai suahkhia Elisha in maw. Tua ciangin amah in ama tung panin a kiakhia Elijah puan tawm a amah hong paih khit takteh, hua meileng tawh a kila to, pingpei a, a leng to, a tum to taitai, a pu i Elijah i puanpi hong kiasuk in a gei hong tu in a, amah zong la a puan suahsa ahih ciangin tawmin silh pah. Tuni pen i kum thak thupha ding tua a la ding hi hang ei. Van panin hong kia ta ei. Topa sathau nilhna hong pai ei. Halleluiah. Ei a teng nial dingin ah tua Topa a pen a baihsa thuah lian le hang. Hiah Lai Siangtho sung ah bang ci? Tun amah kia hi ta e. Tua amah a zui mi kamsang 50 valte hua lamgal hi ta. Amah bekbek hi na. Tua ciang amah zong minsial kawmin zong lungdamin tua Elijah i puan pen deih taka hong zial ci mah ta. Tumbu zial in a, a ta, tua tawh Elijah, Pasian koi ah om na hiam o ci-in a minsial kawmsa Jordan gul hong sat leh hong kikhen in amah tua tangah lut phei pah vingveng. In, tu-in Jericho a om kamsangte in Elisha a muh uh ciangin amaute in Elijah kha Elisha tungah om hi. Amah le amah kei tu tua ngah hi ing no cih hi lo in a, mite in a pualam pan a mu e, hih pa tungah Elijah kha tung ei. Pasian sathau nilh taktak hi ei ci-in a pualam a ten thei ziau, mu ziau, tel ziau hi ci. Halleluiah. Tua tawh kimeihset tangtang ding zong hi khol lo dan hi tuak lai ei. Tua ahih manin ah hih Pasian i Kha Siangtho sathau nilhna tu kum ading diakdiak in ah i lunggulh pen le i zon pen le i kisap pen ding tua ahih manin tua tawh en tua thupha la leng ci-a Topa min tawh a kizawn nuam hi hang. Tua ahih manin Elisha in ah tua thupha a ngah khit pen Lai Siangtho in ah bangci gen hiam cih leh, dena Korin masa sungah i sim zong kician in ah, Johan masa sungah zong na na gen kik in, a lian 2 a neu 20. Johan masa a lian 2 a neu 20 ah, ahi zongin Siangthopa in note sathau hong nilh khin zo ahih manin na khempeuh na thei uh hi ci. Na khempeuh thei uh teh. Ki naupang hilh, ki kamvai khakha kul kei, tua Topa sathau nilhna na tungah om ahih manin, siate tungah tung a, siamate tungah om a, upate tungah om a, khangno, nupi, panmun lente tungah, thu-um khempeuh tungah hih na khempeuh theihtheihna sathau tawh kong nilhna om khin zo ahih manin a dang tampi na kisam kei uh hi. Pasian pen in tua pen muang mahmah hi ei. Halleluiah. Tua pen i ngah nak leh Pasian in a kisam teng a thei tawmto pahpah ding. A neu 27 ah, tua Pasian sathau nilhna note sungah om khin ahih manin kuama thuhilh ding na kisam kei uh hi. Tua sathau nilhna in thu khempeuh hong hilh hi. Tua sathau nilhna pen zuau thu hi loin thuman thutak ahih manin hong hilh bangbangin ama sungah om suak un. Kikhemna hi lo. Dena ka gen mah bangin ah pawlkhat in ah hih beiteih thu kigen leh siate beiteih khanzu ding, upna khaici tuh ding, amau hong tua ci ding, tua leh thupha kingah in, teci panna zong tampi tak om khin ngei ahih manin, za ngei ahih manin tua ding bek kisa in ah hiah Lai Siangtho hong gen, hong gen pha ni. Tua sathau hong nilh pen Pasian hi in ah, tua i ngah khit nak leh mi tungah va tokai kawikawi a, va ban don kei ding a, suk zon to zon ding hi nawn lo in ah, eite sungah hong piak khit teh a dang kisam nawn kei uh teh, no tua a ngah khinsate hi uh teh, Pasian sathau nilhte hi uh teh hong ci hi. Halleluiah. Khat sim lai ni. Late 89 a neu 17 ah, hih Pasian i sathau nilhna tungtawna maw, tungtawna ci ni, i ngah hamphatna lianpite lakah khat a vekah a gen zo man nawn lo hi hang in ah, Late 89 a neu 17 ah, bang hang hiam cih leh nangmah in gualzawhna lianpi kote nong ngahsak a ci. Sathau tungtawna hong pai pen maw, tua a leng paina ah sathau a tak pen nu guai hi thei leh, tua a leng paina sana ei na na bok in ah, ahih kei leh na thal lup in ah, tua a sathau ei tung hong tung leh pen, kum khat bek hi lo, i khan ah a kikhom ding thupha lianpi hi in ah, nangma angvanna tawh kote nong gualzosak hi. I gualzawhna, i hamphatna, i matutna, i daupai theihna pen tua Topa i angvanna beiteih ahi ve. Angvanna sathau Topa in eite tungah hong pia hi. A Lai Siangtho hih Late sung mah lungdamna sathau a cihna zong om. Mata, oil of joy. Lungdamna sathau. Hih sathau tawh kisai mun nih khawng simsuk suak lai vet ni. Late sungah lim gen in ah, 105 la zong i sak auau pen hi. Ei a in ah batsak nawn lo in ah, mata lawmte cih dan leh batsak nawn lo in ah, ei a dingah i kipsak pah theih nadingin ah, Late 105 a neu 14, 15 ah, aman amaute kuamah nengniamsak lo hi. Min hong nengniam gawpin guallelhin tavai mangin ah cimawh kei cih pen Pasian in tua dingah hong phal lo. Amen. Nang mi netniam in Pasian hong phal lo hi ei. Ahi lo pian netcip gawp na, netniam na, simmawh bawl gawp ding Pasian. Nang sathau hong nilhpa, sathau kinilhnu na hih manin Topa in hong phal lo. Amaute hangin amah in kumpite thu pia a, thu hilh a, ka sathau nilhte sukha kei un. Halleluiah. Ka sathau nilhte sukha kei un. Tuni-in ah a thakin ah Topa i beiteih, Topa sathau nilhna dawh in ah, sang in ah, upna tawh kipsakin i nuntakpih nak leh Pasian in bang ci? Ka sathau nilhte na sukha kei un aw, na sukha mahmah kei un ci-in ah aman bitna le kepcingna in ah eite hong nei thei. A nununga ka simnop Lai Siangtho pen hih sathau nilhna tawh kisai mah hi in ah, Hezekiah a lian 10 maw, hih pen dik ka sak mahmah san khat in, a neu 27 ah, Hezekiah a lian 10 a neu 27 ah, tua ni ciangin na liangko panun ama vangikpi kinkhia ding a, ama hakkol pen na ngawng panun kilakhia ding hi. Galpa i hong simmawhna, galpa i hong bawlsiatna, hong thuahsak, i tungah hong suat gawp tua hakkolpi a gen hi. Ama vangikpi kinkhia ding a, ama hakkol pen na ngawng panun kilakhia ding hi. Bang hang hiam cih leh na thauna thupha hangin hakkol kisukham ding hi ci. Hakkol thei ang mate guai, hakkol. Ya, i ngawng a, i ngawng tawh kituak lian ding a, a dawn a, a bil bang a kikuan. Nam ci i luzang a i puak pen, hong dawnpih dinga i liangah a kinga hakkol, ngawngah a kituah pen, tua nuai-ah van deih taka a kihen hi inah tua pen pua. Salte, migual lelte pen tua hakkol tawh a kibulh den, a ngawngah tua a om, a van pen behlaplap, behlaplap. In ahi hangin ah ci, nunga i zinte khat in ah ci ziau ding kei a, Zawlei Aung tawh hong kituah Sia Phiu a cih pa in ah nitaka a tawm nia a thugenna hih thu hong gen kha in ah, tua hakkol a sutan pen, tua hakkol a phukham pen, hiah ei Zo Lai Siangtho na thauna ci in ah, thau lota, that dim lota, deih taka puak leh a hakkol kitan hel ci. Hih pen Lai Siangtho mundangte na thauna a cih pen Pasian in tua beitei in ah na hakkol sutan ding hi a ci hi ci ahi ve. Halleluiah. Pasian i sathau nilhna, tukum a dinga Topa tungah i thungetna le i ki-apna, na sathau hong nilh in. A zah nih na sathau nilhna hong tungsak in, i cih ngeu pen hih thupha teng tawh na na kizom ahih manin guai, tuni-in ah ka gen sau in ah, ahi hang a tom in ah ci lehang, Pasian pen tanglai mi siangthote le a zat dingte sathau a nilhpa pen Pasian. Jesu mahmah zong sathau a na nilh pen Pasian. Tua sathau kinilh le kinilh loh pen kilamdang mahmah, kibang nawn lo in ah, tua pen ciangtan om lo in eite zong tuni-a tua sathau mah hong nilhpa ahih manin, lunggulh mahmahna tawh tua sathau nilhna pen Topa kiang panin ah, hih pen a kimu theihna hi lo, i lak ding, i san ding hi mai. Mah tawh i nuntakpih ding hi mai ding hi. Tua hileh Elijah le Elisha te pu tu bangmah in ah eite tungah pel lo, Ekan a hman hong tung ding a, tua in ah i nuntakna hong kilamdangsak lai ding hi. I nuntakna hong kilamdangsak ding hi. Lai Siangtho sungah i muh mah in Elijah khit takteh Elisha in ah a zah nih a cih mah bang a tuat tek, keng kanan tawh a tuat kik tek ahi loh hang, Elijah hun lai-a misi khat a thawh kik leh Elisha hun tak ciangin nih tho kik in ah, na lamdang pen nih ta, nih ta, nih ta a tamzaw se ahi ve amah. Tua ahih manin ah hih thupha pen tuni in ah 2021 kum bul a Topa tung pana i letcip ding, i san ding, i lak ding pen hih hi. Tua ahih manin ama hauhna tawh kum phasak a, a lengpaina ah sathau tak hi, a cih pen mimal kim tungah i nuntakna sungah, innkuan bangkua tekah, i pawlpi ngiatah maw, hih online sung panin ah ma hong panpih khempeuh, a ngaikhawm khempeuhte tungah hih sathau nilhna thak tuni, tuni mahmah in i Topa in hong tungsak ta hen. Halleluiah.